Dokok ahormu ta chephelang ho thulang. Ningje ningje si. Jo. Ako kevang ta ladak si la biri ahom ta do jo. Ke hai ta var chechalo jo pusi. Jo. Ke ha lahai ta jo. Anam kepinang thu ke la entrance gate along ta inut along si kep. Lahai abang kali pen lo jo. Security tight lepji ma si pute, ajat ta ave. Laso ateng pulote ladak entrance gate along ta poisa pipe der chok, en der chok. Jo. Chelang thai jo. Ladak ta khai no lilo kayo. Dilbak lo. Dilbak dak lo. Oro ke jo, phelang ho che. Ningje si chephelang ho lap lo anta. Dustbin ta avedet lo. Pen ladak abang dustbin abang provide asonte mepik lang ho. Athe jo. Chodet pen lahai ta chevar kangke jo. Dak si ekdom bisek sak lo. Anke lapu apirthe damlo pute ke terrace ke.